anso tráthnóna go dtí Páirc Parnell. Tráthnóna álainn i lár mí na Nollag le haghaidh cluiche ceannais sóisir na mban idir Mungairt Naomh Pól ó Luimneach agus na Dúnaibh ó Dhún na nGall agus an dá fhoireann ag fáil faoi réidh le dul taobh thiar de Bhanna Cheoil Ard don mhórshiúl. Slua deas bailithe isteach anso dtí Páirc Parnell agus sinn ag súil go mór leis an gcluiche ceannais seo. Deis againne súil a chaitheamh chun cinn ar na foirne a bheidh ag dul chun páirce agus tosnóimid le Mungairt Naomh Pól. An-chúl báire is ea Carol Bateman agus beidh an t-ádh trína cuid iarrachtaí anseo tráthnóna má theastaíonn ó fhoireann Luimnigh an duais mhór a bhuachaint. Cosantóirí maithe os a comhair le leithéidí Laura Dunne, Gillian Buckley agus Shannon Burke agus sí Áine Ryan i lár páirce, captaen na foirne. Taobh léi siúd beidh Claire O'Mara ag imirt ina cúl. Tá athrú déanach déanta sa líne leath-thosaigh, sé sin uimhir 17 Niamh O'Keeffe teacht isteach in ionad Fiona Morrissey agus tá an lántosaí Gráinne McKenna an-chontúirteach. Fuair sí sé chúilín sa mbua iontach a bhí acu sa cluiche leathcheannais. Na Dúnaibh ansan agus arís cúl báire an-éifeachtach agus láidir, sin í Charlie Ní Shocháin. Jessica Roberts, Chloe Hague agus Maggie Doherty sa líne lánchúil agus dála a gcéilí comhraic tá athrú amháin déanta ag na Dúnaibh, é sin uimhir 17 Áine O'Connell ag teacht isteach sa líne leathchúil in ionad Nadine Gallagher. Julie Trearty agus Caoimhe McLaughlin an slóg i lár páirce agus tosaithe den chéad scoth chomh maith. Sinéad McBride atá mar chaptaen na foirne ag uimhir 12, fuair sí cúl cinniúnach sa gcluiche leathcheannais i gcoinne Chill Choca agus ansan an lántosaí Shannon McGrody. Bhuel, lá stairiúil di siúd dar ndóigh, bhuaigh sí cluiche ceannais na sinsear leis an Tearmann roinnt blianta ó shin ach ní raibh aon chluiche nó aon fhoireann sóisir ag na Dúnaibh ag an am. Tá sí thar n-ais lena bhfoireann dúchasach agus í anseo sa líne lán tosaigh taobh léi siúd Lauren McBride, 3 chúilín iontach sa chluiche leathcheannais. Sea, tá slua mór bailithe isteach anseo dtí Páirc Parnell, an lucht leanta ón dá thaobh seasta, tá flares lasta taobh thiar den gcúl agus cé go bhfuilimid i lár mí na Nollag tá sé ina thráthnóna álainn ar fad ar fad anseo agus an dá thaobh fíochmhar chun Craobh na hÉireann ins na sóisir a bhaint anseo in Páirc Parnell dar ndóigh na cluichí idirmheánach agus sinsir. Bhíodar san ar siúl inné agus Cill Choirín Cluain Bheirn buacach don gceathrú bliain as a chéile sna sinsir. Baile na Coire Tigh Fhaoláin buacach ins an chraobh idirmheánach ach cé a thabharfaidh leo craobh shóisir sin í an cheist mhór anseo tráthnóna. Sea, tá lucht leanta bailithe isteach anseo ó Luimneach, ón gcathair agus ó thuaisceart Dhún na nGall sa Ghaeltacht ins an Dúnaibh agus iad ag tacú leis an dá chlub chun stair a bhaint amach anseo tráthnóna. Sea, bhí aistear fada iontach ag an dá thaobh teacht anseo. Mungairt Naomh Pól, bhuel bhuadar Craobh Luimnigh. Agus an bua acu ar Chnoc Áine. Ansan Craobh na Mumhan tugtha leo i gcoinne Mhainistir na Corann ó Chorcaigh. Agus ansan ag dul ar aghaidh don chluiche leathcheannais, bhuel theastaigh am breise i gcoinne Cúil Irra Leathros ó Shligeach agus ag deireadh an lae ar chiceanna, bhuadar an ceann san 3 in aghaidh 1. Ana-thaispeántas ansan. Na Dúnaibh arís, bua maith acu siúd in cluiche ceannais an chontae i gcoinne Naomh Pádraig Uisce Caoin agus ansan thaistealaíodar ar aghaidh dtí Craobh Uladh agus é sin buaite ag an deireadh. i gcoinne an Pointe ó Chontae an Dúin, 1, 7 le 1, 6, agus ansan cúl idir iad agus Cill Choca ó Chontae Chill Dara ins an cluiche leathcheannais, 1, 7 le 0, 7, a chiallaíonn go bhfuil siad anso tráthnóna i bPáirc Parnell. Sea, Banna Ceoil Ard Aidhne anso agus amhrán a bhíonn anois le bheith canta ag Aaron Ross ó Chumann Bhaile Uí Mhatháin i Longfort. Tá slua mór bailithe isteach anseo dtí Páirc Parnell. Tá gaoth réasúnta láidir ag séideadh isteach dtí taobh na láimhe deise agus sinn ag féachaint amach anseo tráthnóna ach tá an pháirc go maith, an dromchla go maith cé go bhfuilimid i lár mí na Nollag, gar go maith don Nollaig féin. Táimid ag súil go mór leis an gcluiche ceannais seo. Deacair a rá cé bheidh in uachtar sa mhéid is go raibh. Bliain an-mhaith ag an dá thaobh seo agus iad ag iarraidh stair a dhéanamh anseo tráthnóna. An réiteoir, sin í Angela Gallagher, dar ndóigh iar-imreoir le Sligeach, tá sí ag cur fúithi anois i gContae na Mí agus le Domhnach Mór sin an club lena mbaineann sí ag an staid áirithe seo. Réiteoir maith is ea í, tá sí geall le bheith réidh le caitheamh in airde na peile anseo i bPáirc Parnell don chluiche sóisir. Turas fada le déanamh ag an dá thaobh, thaistil na Dúnaibh inné agus d'fhanadar thar oíche dar ndóigh turas an-fhada ó Dhún na nGall chun teacht anseo dtí Páirc Parnell agus iad ag iarraidh a bheith réidh agus ullamh chomh mór agus chomh maith agus a d'fhéadfaidís. Dar ndóigh Barney Curran i gceannas ar na Dúnaibh agus ansan John Horgan i gceannas ar Mungairt Naomh Pól don chluiche ceannais stairiúil seo. Chéad seilbh ansan, buaite ag cailíní Dhún na nGall agus iad sa tóir ar tús maith a chur le cúrsaí anseo. Bhí cluichí leathcheannais íseal go maith ó thaobh scórála dhe ach níl aon cheist nach bhfuil tosaithe bríomhara ag an dá thaobh anseo. Anso imeacht tríd. Obair chosanta ag an tús le déanamh ag Mungairt Naomh Pól ach an ceann san Ag casadh iarracht ansan ag Lauren McBride amuigh ar thaobh na láimhe deise. Chéad seans ansan caillte ag na Dúnaibh. Cén an t-athrú san uimhir 17 Áine O'Connell tosnaithe in ionad Nadine Gallagher anso tráthnóna. Cic amach ansan le teacht ó Carol Bateman go dtí an taobh thall. An ghrian sna súile ar an-chuid imreoirí ach ag an deireadh an breith thall ansan gur cic taobhlíne a bheidh ag Mungairt Naomh Pól agus Mairéad Clancy a thóg an ceann san. Gar isteach do Caoimhe O'Neill. An dá thaobh amuigh ag prapáil agus taobhú den chluiche níos túisce agus comharthaí sóirt na páirce á gcailt. Brú ansan ó na Dúnaibh agus ag an deireadh brúite thar an líne ach an cic taobhlíne ag dul i bhfabhar Mungairt Naomh Pól agus ní thaitníonn sé sin le bainisteoir na nDúnaibh ansan, sin é Barney Curran. Caillte agus bronntanas seilbhe thar n-ais ag Mungairt Naomh Pól. Tá siad ag teacht anois na slaide, na geansaithe dearga ag muintir Luimnigh ansan. Féachaint in airde bhfuil sé céim sa mbreis tógtha ansan. Tar éis dul chun cinn maith a dhéanamh ansan. Céim breise sin agus ciallaíonn sé sin an cic saor tógtha go maith ag na Dúnaibh agus deis acu siúd teacht amach babhta amháin eile. Anois an liathróid a bhfuil i bhfabhar Gráinne McKenna. Fuair sí sé cúilín ins an cluiche leathcheannais sin i gcoinne Chúil Irra Leathros ó Shligeach. Ceann seo sleamhnaithe tríd, oscailtí anseo ag an tús ag Mungairt Naomh Pól, an ceann seo trasna an chúil agus ag an deireadh thar an gcúl ag Jane Casey. Bhí sí cóngarach ansan díreach laistigh den chuaille. Rith maith déanta ansan aici agus an chéad scór feicthe tar éis 2 nóiméad anseo. Gluaiseacht amach arís, luas iontach ins na tosaithe ó Mhungairt Naomh Pól nuair a fhaigheann siad seilbh agus Casey ag críochnú. Anois tá siad chun tosaigh babhta amháin eile den pheil. Cóir na gaoithe sa chéad leath ag na Dúnaibh. Luach cúpla scór go cinnte. Fuinneamh le feiscint in imirt Mhungairt Naomh Pól ag an staid seo. Chomh mear is a bhogann siad an pheil. Ag sleamhnú, níl aon chic saor géillte ansan a deir an réiteoir Angela Gallagher agus deis ag na Dúnaibh teacht amach. Cic saor dá gcuid féin gnóthaithe ansan. Slua an-mhór bailithe isteach ón dá thaobh anseo. Ócáid ollmhór don dá chlub bheith ag imirt i gcluiche ceannais na hÉireann. Díshealbhú ansan ag Naomh Pól. Beirt ag rith laistigh ag lorg na peile. Deis anois ag Niamh O'Keeffe. Trasna cúl, oscailtí anso, b'fhéidir go bhfuil seans i gcónaí ag Mungairt Naomh Pól. Tá siad ag sleamhnú fud na háite ag iarraidh tarraingt air ansan. Tá Jane Casey arís. Deacrachtaí an réiteoir ag an deireadh chun cic saor amach a bhronnadh cé go raibh seilbh ansan ag Claire O'Mara. Angela Gallagher á rá go raibh rud éigin bun os cionn feicthe. Charlie Ní Hibhleáin. An bheirt sa chúl an-mhaith ar fad. Carol Bateman do Mhungairt Naomh Pól agus Charlie Ní Hibhleáin ar an dtaobh eile. Deacrachtaí ansan ag na Dúnaibh teacht amach ag an deireadh. Cabhrú tá Mary T. Boyce. Arís pas bocht ansan agus seilbh thar n-ais ag Gráinne McKenna. Mar chomhluadar ansan tá Mary T. Boyce. Gualainn tugtha ansan. Seo chugainn Mungairt Naomh Pól arís. Emma O'Rourke ag gearradh tríd. Cabhair ag teastáil, an uillinn ag teacht níos géire, d'éirigh léi an pas a chur trasna, b'fhéidir go bhfuil oscailtí ansan agus tá an ceann san arís imithe thar an trasnán. An tarna cúilín ansan ag Casey agus ag tús na himeartha níl aon cheist nach bhfuil Anois tábhachtach dos na Dúnaibh teacht ar an gcéad scór eile más féidir. Rás ansan ach ag an deireadh na Dúnaibh le seilbh. Uimhir 3, Preabann an liathróid ansan i bhfabhar na gcosantóirí ach bhí tarraingt á dhéanamh ansan a deir an réiteoir agus ciallaíonn sé sin go mbeidh cic saor éasca go maith dhéarfá ag na Dúnaibh agus seans acu siúd ar a gcéad scór anso tráthnóna. Anois bhíodar ag cleachtadh roimh ré ins an cúl eile ó thaobh na ciceanna saora de. Cóir na gaoithe leis na Dúnaibh an ceann san treoraithe isteach agus bhuel níl aon dearúd déanta leis an gceann san. Tá siad ar chlár na scór anois i bPáirc Parnell ins an cluiche ceannais agus Lauren McBride ag aimsiú tar éis 5 nóiméad. Cic amach ansan ag Carol Bateman. Tá sí ar fheabhas an domhan ins an cluiche ceannais in Luimneach. Shábháil sí cúpla iarracht iontach ar chúl. Agus an lántosaí Gráinne McKenna tar éis titim siar ansan. Tá daoine ag rith ar an dá thaobh ansan an pas tugtha ach ag an deireadh b'fhéidir go n-oibreodh sé amach. Beagáinín iomarcach ach tagann sé thar n-ais ar an tarna iarraidh chuici McKenna. Anois obair cosanta ar fad le déanamh ag na Dúnaibh. Isteach dtí'n bhean lár páirce, sin í an captaen, Áine Ryan, lasmuigh anso dtí Claire O'Mara. Dul ó dhuine go duine, blocáil maith déanta ansan ag O'Mara ar an tarna iarracht dtí Áine Ryan. O'Mara arís. Beidh siad foighneach. Trasna ansan chomh fada le Aoife Morrissey. Deis acu siúd anois tabhairt fé chúilín. Morrissey ó mí-ádh ceart ansan an cuaille buailte agus an chéad seans caillte anso tar éis 7 nóiméad. Chéad dá scór Jane Casey do Mhungairt ach an cic saor do Lauren McBride tar éis iad a shocrú beagáinín ó thaobh na Dúnaibh de. Ach tá díshealbhú maith ansan arís ag Mungairt Naomh Pól agus tá fonn reatha orthu. Tá calaois ansan siúráilte agus beidh focal ag an réiteoir Angela Gallagher chomh maith leis an gcosantóir mar na cosa bainte glan ansan agus Naomh Pól ar an ionsaí. Leis an cic saor san go bhfágfaidh siad fé Gráinne McKenna. Ise a fuair an sé chúilín sa chluiche leathcheannais agus an-imreoir is ea í chun tabhairt fé na gciceanna saora seo. Ach uillinn géar go maith don gcéad cheann anso tráthnóna. I gcoinne na gaoithe. Grian sna súile, na coinníollacha ar fad ina coinne. Ach deis an farasbarr a shíneadh amach dtí 2 chúilín. Iarracht ard ag McKenna ag tuirlingt sa chearnóg, ceann contúirteach, seilbh buaite istigh ansan agus tá sé stoptha ar an líne. Bhí deis iontach ansan ag Niamh O'Keeffe ach stoptha ar an líne ag an gcúl báire Charlie Ní Heibhleáin agus faoiseamh é sin dos na Dúnaibh. Tá sí fhéin sínte anois ach bhí deis iontach ansan ag Mungairt Naomh Pól ar chúl. Arís an cúl báire ag seasamh an fhóid. Cóir leighis anois ag teastáil agus an clog le stop ansan. Réiteoir Gallagher ag dul isteach chun labhairt leis an chúl báire. Fuair sí sonc ansan nuair a bhí an ceann seo bailithe ach bhí deis iontach ansan an cic saor ag tuirlingt ó McKenna istigh sa chearnóg. Deis ag Niamh O'Keeffe ach ag an deireadh an fód seasta ag an gcúl báire. Agus cic amach le teacht nó cic saor le teacht ag na Dúnaibh. Dar ndóigh, na Dúnaibh an chéad fhoireann ariamh ó Dhún na nGall a bheith ag imirt anseo i gcluiche ceannais na sóisear. Dar ndóigh, taithí thar na mblianta ag an Tearmann a bheith ag imirt ins na sinsir agus Craobh na hÉireann tugtha leo in 2014. Ach lá stairiúil go cinnte do mhná na nDúnaibh anseo tráthnóna. Cóir leighis fós á cur ar an gcúl báire Ní Heibhleáin. An cluiche leathcheannais ag Mungairt Naomh Pól. 7 nóiméad istigh in am cúitimh gortaithe theastaigh cúilín déanach ó Claire Coughlan chun na foirne a chothromú. Agus ansan chuaigh sé dtí am breise agus ansan bhí ciceanna ag teastáil ag an deireadh. Na foirne scarúint óna chéile, 3 in aghaidh 1, tháinig Mungairt Naomh Pól amach in uachtar. Agus iad anso, lucht leanta láidir taobh thiar ag iarraidh iad a ghríosadh agus a mhealladh. Beidh siad sásta leis an tús agus cé go raibh formhór na seilbhe acu go dtí seo sa chéad 10 nóiméad, ar chlár na scór níl eatarthu ach aon chúilín amháin, 2 in aghaidh 1. Na Dúnaibh teacht arís gan mórán deiseanna ar scór acu siúd go dtí seo. Athróidh sé sin anois. Tá beirt chosantóir istigh an ceann san ag preabadh, ag preabadh agus ag an deireadh ar fóraoil sin an tarna ceann atá imithe ar strae tráthnóna ag na Dúnaibh. Agus taispeánann sé sin ainneoin go bhfuilimid i mí na Nollag tá preabadh maith sa talamh i gcónaí anseo i nDomhnach Cearna. Cic amach anois le teacht ó Carol Bateman. An seilbh a choimeád ach ag an deireadh cur isteach ar Shannon Burke agus beidh cic saor ag Mungairt Naomh Pól. Sin imithe ar strae agus tá deis anois ag Amy McLaughlin teacht ar an ionsaí. Calaois feicthe ag an réiteoir, bhí brú á dhéanamh ansan agus tá sé chun é a ghlaoch thar n-ais agus cic saor ag na Dúnaibh. Shannon McGraddy chun é a thógaint dóibh. 18 mbliana a bhí sí nuair a bhuadar Craobh na Sinsear leis an Tearmann ach bhí sí ar rith na seachtaine chomh bródúil a bheith thar n-ais ag imirt lena club dúchasach féin, Na Dúnaibh, i gcluiche ceannais na sóisear agus an-pheileadóir is ea í an pas sin gan a bheith iontach léite go maith ansan ag na cosantóirí istigh an lánchúlaí Laura Dunne teacht amach arís agus seo chugainn arís Aoife Morrissey seans iontach ar chúilín ó chianaibh a chuaigh ar fóraoil. Tá inneall iontach inti níl aon cheist Morrissey i gcónaí ag teacht chun tosaigh. Niamh O'Keeffe, lasmuigh má theastaíonn an pas a thabhairt, tiocfaidh sé isteach go dtí Niamh Crowley, áfach. Ar ais dtí Morrissey. Deis cúpla imreoir breith suas leotha. Isteach dtí Claire O'Mara. Calaois ansan, áfach, agus cic saor gnóthaithe gan ceist ag O'Mara. Tá sé sin deis eile dóibh an farasbarr sin a mhéadú písín anso. Dul isteach chun é thógaint Gráinne McKenna. Scóráil íseal go maith i ndáiríre anso, 2 in aghaidh 1. Deis anois ag McKenna a céad cúilín a aimsiú anso tráthnóna. Bhí deis níos túisce a thuirling isteach sa chearnóg agus iarracht ar chúl blocáilte ag Ní Heibhleáin. Tá mé cinnte go dtriáil sí an ceann san a chur thar an trasnán. Iarracht ard, iarracht cruinn ansan ag Gráinne McKenna. Agus an bhearna sínte amach dtí 2 chúilín anois ag Mungairt Naomh Pól. Dúnaibh teacht babhta amháin eile. Deacrachtaí orthu b'fhéidir bogadh chomh mear agus gur mhaith leo. Luas níos mó le feiscint in imirt Naomh Pól go dtí seo. Sin cic taobh líne le teacht arís ag na Dúnaibh. George ansan ag deireadh éiríonn leo cúrsaí a ath-thosnú súile bainte ar ansan ar feadh soicind den pheil ach éiríonn leo é a dhul thar n-ais. Seans go teacht ar an ionsaí. Tá beirt ansan áfach. Tá san láidir go maith faighte ansan. Cameron Maloney. Seo chugainn arís na Dúnaibh. Sleamhnú tríd go dtí Caoimhe McLaughlin. Deis ar scór an ceann san oibrithe isteach agus ard-iarracht ansan ag an bhean lár páirce. McLaughlin ag aimsiú. in aghaidh 2, 3 in aghaidh 2 anois. Ana-scór ansan ag McLaughlin. Arís taispeánann siad tá contúirt iontach iontu nuair a bhíonn seilbh acu. Anois moill arís ansan agus cóir leighis ag teastáil ó dhuine d'imreoirí na nDúnaibh anseo. Táimid ag imeacht anseo ins an chéad leath. Scóráil íseal ach ana-chuid ar fad ag brath ar an gcluiche ceannais seo don dá chlub. An réiteoir ag rá ansan leis an gcúl báire deicheanas a dhéanamh agus Carol Bateman anois leis an gcic amach. Ceann gairid go dtí Laura Dunne. 3 in aghaidh 2 anseo i bPáirc Parnell. Anois Áine Ryan, sin í an captaen anseo tráthnóna ag foireann na cathrach. Club láidir in Luimneach ó thaobh peile agus iomána agus camógaíochta agus dar ndóigh peil na mban. Mairéad Clancy. Arís Aoife Morrissey inneall iontach ar fad inti anseo tráthnóna. Sleamhnaithe tríd anseo Mairéad Clancy. Babhta amháin eile dul ó dhuine go duine Mungairt Naomh Pól fós le seilbh agus oscailtí arís na Dúnaibh fé bhrú ó thaobh cosainte dhe, dul ó dhuine go duine ach ag an deireadh an pas deireanach sin imithe ar strae ar Mhungairt Naomh Pól agus seans ag na Dúnaibh teacht uair amháin eile. Anois tá oscailtí, spás os a comhair amach ansan ag Mary T. Boyce. Pas gan a bheith iontach, bhí cur isteach chomh maith ag imreoir na nDúnaibh agus ciallaíonn sé sin an cic saor a bheith ag Mungairt Naomh Pól. Réiteoir ansan chun focal a bheith ina cluas le himreoir na nDúnaibh. Ag teacht isteach ansan ó John Horgan, bainisteoir Mhungairt Naomh Pól. Aistear iontach fada le teacht go dtí an staid seo i mbliana agus an corn snasta a theastaíonn ón dá chlub. Anois Cameron Maloney. Áine Ryan. Pas sin ag brú amach ag an deireadh. Seo chugainn arís Claire O'Mara go leor leor seilbh aici siúd go dtí seo. Cóngarach don líne bhfuil cur isteach uirthi. Tá. Tá an réiteoir ag tabhairt buntáiste di ach nuair a bhíonn buntáiste, bhuel, tá siad chun leanúint ar aghaidh leis an imirt ar feadh písín eile. Seo chugainn anois Mairéad Clancy, gearr isteach ón dtaobh thall. Tá deis ansan ag Gillian Buckley dul ó dhuine go duine. Oscailtí anso an pas deireanach sin gan a bheith tomhaiste go maith ag an deireadh. Bhí imreoirí ag fanacht ach rófhada agus deis arís ag Charlie Ní Shuibhleáin teacht amach dos na Dúnaibh agus níl eatarthu i gcónaí ach aon chúilín amháin. Formhór na seilbhe ag Mungairt Naomh Pól ach níl a rian san le feiscint ar chlár na scór. Anois beidh na Dúnaibh breá sásta a bheith san iomaíocht i gcónaí anseo gan mórán seilbhe i ndáiríre acu. Cá raibh deiseanna scórála gann go maith. Cuimhnigh go bhfuil siad ag imirt le cór láidir gaoithe. Michelle Wilkin lasmuigh ansan tá Amy McLaughlin. Agus Áine O'Connell ar an taobh seo. Mí-ádh ansan uirthi agus goidte thar n-ais ag Mairéad Clancy. Isteach sa lár chomh fada le Aoife Morrissey. Deis anois ag Mungairt Naomh Pól an pas gan a bheith iontach a éiríonn leo. É sin a choimeád arís tríd an lán tosaigh, Gráinne McKenna. Tá sí i bhfad ón gcúl ach fonn reatha uirthi, McKenna fós ag dul lasmuigh agus laistigh tá Jane Casey ag dul ó dhuine go duine. Deis anseo ag Mungairt Naomh Pól, blocáil maith déanta ansan, bhí seans anseo ag Niamh O'Keeffe, tá sé imithe thar an trasnán ag an deireadh, leathsheans ar chúl, blocáilte roimh ré ach ag an deireadh beidh O'Keeffe breá sásta cúilín a bheith acu, 4 in aghaidh 2. Teacht arís ansan. An taobh seo den pháirc arís goidte thar n-ais ansan ag Mungairt Naomh Pól agus tá siad ag déanamh go maith ó na ciceanna amach sin. O'Keeffe isteach chomh fada le Gráinne McKenna. Déanamh ag iarraidh é a ghoid thar n-ais, thar n-ais di O'Keeffe, fuair sí an cúilín deireanach dóibh. Leathsheans ar cúl. Chomh éigin cur trasna ansan agus deis babhta amháin eile ag Mungairt Naomh Pól isteach chomh fada le Claire O'Mara. Deis ar scór an ceann san imithe isteach agus an liúraigh is leor an nod é sin le rá go bhfuil sé thar an trasnán. Claire O'Mara. Mungairt Naomh Pól anois ag tarraingt leotha. Cic amach arís le teacht ó Ní Sheibhleáin. Tábhachtach anois dos na Dúnaibh, b'fhéidir an chéad scór eile a aimsiú más féidir. Seo chugainn anois Caoimhe McLaughlin. Seo ceann de bheirt ar chlár na scór go dtí seo, cinnte, calaois ansan ar Julie Trearty. Deis gearr isteach an taobh thall ach brú agus cinnte ansan an cosaint obair mhaith déanta ag Cameron Maloney. Éiríonn léi seilbh a choimeád ag an deireadh. Tarraingt ar geansaí ansan, tástáil déanta air, scaoileann an réiteoir go ciallmhar leis an imirt ag dul ó dhuine go duine. B'fhéidir go bhfuil seans ansan ar chúilín eile. Blocáil míorúilteach ansan déanta ag Mungairt Naomh Pól agus seo chugainn amach ar an bhfrithionsaí iad. An-chosaint á dhéanamh ansan acu agus deis tabhairt fé ionsaí babhta amháin eile. Tá luas iontu, níl aon cheist agus fonn reatha. Seo chugainn Niamh O'Keeffe arís. Taispeáint go maith anso tráthnóna go cinnte do Mhungairt Naomh Pól. Sleamhnaithe tríd ansan an pas. B'fhéidir go n-oibreoidh sé amach ag an deireadh. Tá beirt ansan ós na Dúnaibh agus seans acu siúd é sin a smachtú. Ó tá buille maith faighte ansan ag bean na nDúnaibh. Substitution on the Na Dúnaibh team, number 20, Maeve O'Connell replaces number 11, Mary T. Boyce. Anseo tá athrú déanta ansan ag na Dúnaibh, uimhir 20 teacht isteach Maeve O'Connell agus ag fágaint na páirce ansan tá Mary T. Boyce. Tá sé athrú luath déanta ansan, leachas is dócha tá sí beagáinín gortaithe ansan. Gortú arís ag cur isteach ansan thall agus cóir leighis i gcónaí ag teastáil. 5 in aghaidh 2 ar chlár na scór an dá chúilín deireanach ag teacht do Mhungairt Naomh Pól. Niamh O'Keeffe leis an gcéad cheann acu agus ansan Claire O'Meara, an t-imreoir lár páirce, Níl le fágaint ar an gcluiche go dtí seo go cinnte acu siúd agus sin ag faire amach ansan na heitleáin ag dul isteach agus amach ó Aerfort Bhaile Átha Cliath ag dul go dtí an teas agus áiteanna eile ach tá cluiche maith peile anseo againn go dtí seo i bPáirc Parnell. Dhá chlub atá fíochmhar chun Craobh na hÉireann a bhaint anseo tráthnóna. Díomá ar na Dúnaibh nach bhfuil níos mó ná 2 chúilín acu. Cuimhnigh i gcluiche ceannais Dhún na nGall, d'aimsíodar 6 chúl i gcoinne Naomh Pádraig Uisce Chaoin agus ansan 5 chúl ins an cluiche ceathrú ceannais i gCraobh Uladh i gcoinne Droichead a' Bhutléir ag an Chabhán, 2 chúl sa chluiche leathcheannais i gcoinne Eoghan Rua Aontroim agus ansan cúl ins an cluiche ceannais Uladh agus go deimhin cúl sa chluiche leathcheannais uile Éireann. Go dtí seo tráthnóna níl ach 2 chúilín ar chlár na scór acu. Seo chugainn Mungairt Naomh Pól arís. Ocras gan cheist ins an foireann seo ó Luimneach. Jane Casey, fuair sí an chéad dá chúilín dóibh. Captaen Áine Ryan. Glór na peile Emma O'Rourke. Aisti Claire O'Mara fuair an cúilín deireanach tá cur isteach ansan uirthi calaois cinntithe agus beidh seans eile ag Gráinne McKenna ar chic saor. Nóta le bheith tógtha den eachtra sin chomh maith ag an réiteoir Angela Gallagher. Agus iad chun tosaigh anseo, Gráinne McKenna, cúilín amháin ó chic saor go dtí seo tráthnóna aici. Deis anois. Bhearna a shíneadh amach píosa eile agus tá sé sin tomhaiste foirfe amach ansan ag an lántosaí Gráinne McKenna. Tarna cúilín aici siúd. Agus ciallaíonn sé sin go bhfuil bearna de cheithre chúilín oscailte mór an méid é sin in cluiche atá chomh teann agus na scóranna deacair teacht orthu. Lucht leanta mór ó Mhungairt Naomh Pól taobh thiar den chúl ansan ag tacú leotha. Dúnaibh anois cúnamh don líne. Coimeádaithe laistigh ach an réiteoir ag dul trasna ag fáilt amach céard atá i gceist. Is dóigh liom gur cic saor a bheidh ag Mungairt Naomh Pól agus ní thaitníonn sé sin leis na Dúnaibh. Ceann tógtha ansan. Clog ag rá go bhfuil 9 nóiméad glan fágtha anseo i bPáirc Parnell. Rás chun seilbhe. Buaite go snasta ansan ag Gillian Buckley agus Emma O'Rourke anois ag fanacht. Imreoirí ag an dá thaobh. Lasmuigh anso tá Niamh Crowley. Pas cliste go Crowley agus lasmuigh ansan arís ag fanacht ach thar n-ais Emma O'Rourke arís. Féach an cur chuige atá ag Mungairt Naomh Pól. Cic saor arís gan aon cheist agus tá sé sin déanta cúpla uair anois. Calaois géillte ar an líne 20 méadar ag na Dúnaibh agus i ndáiríre níl aon fhreagra acu. Tá Mungairt Naomh Pól ag rith isteach iarracht i ndiaidh iarrachta ansan agus deacrachtaí iad a stopadh agus an t-aon fhreagra acu atá acu ná iad a tharraingt agus an chic saor a ghéilleadh. Anois Gráinne McKenna, seo an chéad deis ar an taobh seo den chúl. Cuimhnigh go bhfuil cóir na gaoithe sa chéad leath ag na Dúnaibh. Deis ag McKenna ar a tríú cúilín, tháinig sé de chiumhais na bróga uirthi áfach. Agus an tarna ceann ar fóraoil ag Mungairt Naomh Pól. Anois Charlie Ní Sheibhleáin, babhta amháin eile leis an gcic amach. Theastaigh am breise i gcoinnibh an phointe ó chontae an Dúin i gcluiche ceannais Uladh, 1-7 le 1-6 ag an deireadh. Agus an lámh in uachtar ag na Dúnaibh. Agus ansan bhí slua mór ag tacú leo sa mbaile i gcoinne seaimpíní Chill Dara. 1-7 le 0-7. A thug anseo chomh fada le Páirc Parnell ar lá mór na gclub dos na sóisir teacht amach anseo tá rudaí tá siad faoi bhrú tá an pheil tugtha uathu arís ró-éasca agus deis ag Jane Casey dul ar an mbóthar arís pas cliste tugtha laistigh gualainn tugtha ansan agus iad ar an ionsaí bhfuil seans ar chúilín an ceann san isteach dtí Charlie Ní Sheibhleáin buillí cruaidh ag dul isteach ón dá thaobh ansan ach seans caillte ansan ag Mungairt Naomh Pól agus seans go mbeidh siad san costasach Sula mbeidh an tráthnóna istigh i bPáirc Parnell. Sin ceann seo coimeádaithe ina seilbh Maggie Doherty agus isteach an ceann fada anois le Sinéad McBride. Sin í an captaen An cliathán agus tá Caoimhe McLaughlin fuair cúilín amháin níos túisce duine de bheirt ar chlár na scór McLaughlin an ceann san ó cóngarach istigh ansan brú ar an chúl báire ach bhí obair le déanamh ag na cosantóirí chun cabhrú le Carol Bateman dheineadar an gnó agus an ceann seo glanta tré Mairéad Clancy. Tá sé níos socraithe le feiscint anso tráthnóna go dtí seo i Mungairt Naomh Pól. Muinín acu. Ocras. Cic saor eile ansan agus tarraingt ar gheansaí agus ar lámh Gráinne McKenna. Niamh Crowley. Emma O'Rourke an t-am seo. Pas sin gan a bheith iontach. Agus díshealbhú maith ansan ag na Dúnaibh agus seans acu siúd teacht babhta amháin eile. Tá dhá chúilín ar chlár na scór acu, beidh díomá orthu le sin. Cóir le cóir na gaoithe ins an chéad leath. McGrath ag iarraidh lámh a fháilt air ansan. Tá calaois ansan géillte agus deis ag na Dúnaibh. Iad féin a shocrú babhta amháin eile. Arís an cosaint á dhéanamh go snasta istigh ag Mungairt Naomh Pól agus díreach agus é sin ráite díshealbhú maith déanta ag na Dúnaibh agus oscailtí anseo tá seans ag Lauren McBride ag gearradh isteach seans anseo ar chúl! Ó mí-ádh an domhain uirthi! Lauren McBride ní raibh idir í fhéin agus an cúl ach orlach an cuaille buailte ansan agus imithe ar clé agus ar fóraoil. Seans iontach ansan ag McBride roimh leath am, an tríú ceann atá imithe ar strae ansan ag mná Dhún na nGall agus an dearg-mhí-ádh ansan uirthi. Faoiseamh é sin mar am cinniúnach is ea é chun cúl a aimsiú roimh an briseadh. Ach ní raibh an t-ádh ansan léi agus, bhuel, an cic amach sin bocht ag Carol Bateman. Na Dúnaibh ag teacht arís, cur isteach ansan go cinnte agus an cic saor tuillte. 4 nóiméad go leith fágtha. Ceithre chúilín i gcónaí idir na foirne agus an 3 chúilín deireanach ag teacht do Mhungairt Naomh Pól. Niamh O'Keeffe, Claire O'Meara agus Gráinne McKenna. Na Dúnaibh anois tré Eamon McLaughlin. Thar n-ais do McLaughlin, beirt sna sála uirthi ansan, cabhair ag teastáil. Ag an deireadh tá cur isteach uirthi agus seo deis anois ag Lauren McBride. Cic saor amháin aici níos túisce. Le cóir na gaoithe bhí seans iontach ó chianaibh ar cúl aici. Ach déanann sí maithiúnas di féin más féidir an ceann san a chur thar an trasnán. Agus an bhearna a laghdú go dtí 3 chúilín. McBride an ceann san ag casadh agus laistigh den chuaille ar éigean ach is cuma é sin. Tarna cúilín ag Lauren McBride. Agus ag breathnú súil níl eatarthu arís ach aon scór amháin, cúl eatarthu. 0-6 le 0-3. Anois Mungairt Naomh Pól go dtí Cameron Moloney. Deacair di ansan le cúpla nóiméad teacht amach. Agus arís brú go mídhleathach a deir an réiteoir. Na Dúnaibh breá sásta más féidir scór eile a aimsiú roimh an briseadh. Sleamhnaithe tríd ansan dtí Shannon McGroddy trasna cúl tá contúirt ansan. Bateman ag teacht amach an cúl báire an teagmháil aici siúd agus deis ansan ag Gillian Buckley é a ghlanadh. Tá siad ag oibriú go maith agus go tréan ó thaobh cosaint dhe. Ó, na súile bainte ansan. An Mairéad Clancy den pheil. Agus ag an deireadh cic saor eile ag na Dúnaibh. An rabhadh ansan ag Michelle Wilkin. 2 nóiméad agus 35 soicind fágtha. Cóir leighis ansan ag teastáil ó Wilkin. Cuimhnigh i gcónaí an cóir gaoithe sin le teacht do Mhungairt Naomh Pól ins an tarna leath. Ach muintir Luimnigh a bheidh sásta dul isteach sna seomraí feistis má fhanann cúrsaí mar atá. Tá clubanna ó Luimneach tar éis an chraobh seo a bhuachaint cheana féin, 2 chlub go deimhin, Maigh Rua agus an Bóthar in 2014 agus Cumann Ghearóid Uí Ghríofa in 2000. Naomh Pól ábalta leanúint lena gcuid iarrachtaí siúd anseo tráthnóna. Sin í an cheist. Beidh malairt tuairime, tá mé cinnte, ag na Dúnaibh. Seo chugainn arís Lauren McBride, an tarna babhta tráthnóna go dtí seo sa chéad leath, an cuaille idir í agus scór, ach tá contúirt ann i gcónaí agus seilbh ag na Dúnaibh trasna an cúl. Ó, tá an ceann seo, bhuel, tá cic saor eile. Ní thaitníonn sé sin le muintir Luimnigh ach an réiteoir Angela Gallagher ar an spota agus beidh seans eile, tá mé cinnte, ag Lauren McBride. Sin an cuaille fé dhó idir í agus cúl agus cúilín le cúpla nóiméad anuas agus arís beidh sí dóchasach an ceann san a chur thar an trasnán agus an bhearna a laghdú arís. Iarracht ard, iarracht cruinn arís ansan. An tríú cúilín ag Lauren McBride, an dá cheann deireanach aici siúd agus ag na Dúnaibh agus ag breab na súl níl eatarthu ach 2 chúilín. Nóiméad go leith fágtha ansan, cic amach ag Carol Bateman. Tréimhse mhaith le 5 nóiméad anuas ag na Dúnaibh. Caoimhe O'Neill. Ruathar maith á dhéanamh ansan agus pas ag teacht anois. Aoife Morrissey anseo ardbhlocáil níos túisce anois. Féach ansan an luas atá ag Mungairt Naomh Pól. Claire O'Mara, roghna ar dheis agus ar clé, sciorrann an pheil amach. Ach tá cic saor dá gcuid féin ansan ag Mungairt Naomh Pól agus tá mé cinnte gurb í Gráinne McKenna atá díreach isteach chun an ceann san a thógaint. Tá í féin agus McBride an-mhaith ó thaobh na gciceanna saora go dtí seo. Deis ansan ag McKenna. Fé bhun nóiméad fágtha anseo sa chéad leath. Iarracht ard an ceann san ag casadh lag-iarracht ansan. Tríú ceann atá imithe ar strae agus ní mórán aicsean eile a chímid sa chéad leath anseo. Teacht amach arís le Charlie Ní Hibhleáin. Tá an cluiche ann don dá thaobh, níl aon cheist fé sin. Cic saor eile ag na Dúnaibh. Go mbeidh díomá ar Mhungairt Naomh Pól. Go háirithe sa chéad ceathrú uair an chloig, bhí i bhfad níos mó den tseilbh acu. Níl a rian san le feiscint ag an staid seo ar chlár na scór. Shannon McGroddy arís. Níl na gcéadta caithe ach sin é an bonnán séidte anseo i bPáirc Parnell agus aicsean deiridh an chéad leath anseo. Táimid críochnaithe agus céad leath a bhí réasúnta taitneamhach, an cluiche ann don dá thaobh. Ach ag an mbriseadh anseo tá 2 chúilín idir na foirne, siad muintir Luimnigh, Mungairt Naomh Pól atá in uachtar anseo, 6 chúilín acu siúd, 4 chúilín ag na Dúnaibh ó Dhún na nGall. Buaicphointí an chéad leath ag teacht agus aicsean uile an tarna leath gan mhoill. Seo chugainn arís na Dúnaibh. Sleamhnú tríd go dtí Caoimhe McLaughlin. Deis ar scór an ceann san oibrithe isteach agus ard-iarracht ansan ag an bhean lár páirce, McLaughlin. Duine. Deis anso ag Mungairt Naomh Pól. Blocáil maith déanta ansan. Bhí seans anso ag Niamh O'Keeffe. Tá sé imithe thar an trasnán ag an deireadh. Leathsheans ar chúl. Blocáil amháin eile. Ag Mungairt Naomh Pól isteach chomh fada le Claire O'Meara, deis ar scór an ceann san imithe isteach agus an liúraigh, is leor an nod é sin le rá go bhfuil sé thar seans ag Lauren McBride ag gearradh isteach seans anseo ar chúl! Ó mí-ádh an domhain uirthi! Lauren McBride, ní raibh idir í fhéin agus an cúl ach orlach. bhaint as sin. Cóir láidir gaoithe i ndáiríre, cé go bhfuil an ghrian ag taitneamh. An séideán láidir sin ag dul isteach dtí taobh na láimhe deise thíos fúinne. Angela Gallagher díreach ag cinntiú go bhfuil gach duine amuigh den pháirc ó thaobh na hionadaithe agus lucht bainistíochta dhe sula gcaithfidh sí an fón in airde anseo. Gan aon tadhall d'aon chúl go dtí seo, cé go raibh seansanna. Mí-ádh ceart ar Lauren McBride lena hiarracht a bhuail an cuaille. Agus ansan ceann eile, iarracht ar chúilín ar strae aici. Clár na scór, 6 in aghaidh 4, Mungairt Naomh Pól chun tosaigh anseo ag an mbriseadh. Tá dealbh réidh chun an pheil a chaitheamh in airde. Chéad 10 nóiméad eile thar a bheith cinniúnach i gcluiche ceannais na hÉireann sna clubanna sóisir 2024. Anois tá arís ag Mungairt Naomh Pól. Cliste go tríd ansan. An tarna iarracht tá sé bailithe ag Aoife Morrissey. Go maith go dtí seo tráthnóna. Pas gan a bheith iontach ag brú amach do Claire O'Mara. Tá seans anseo ag O'Mara. Imreoirí laistigh agus deis ansan ag Jane Casey. Fuair sí an chéad cúilín sa chluiche, an tarna cúilín sa chluiche agus an chéad cúilín sa tarna leath anois. Aimsithe ag Jane Casey. Luas iontach ansan. Mungairt Naomh Pól ag gearradh tríd agus críoch maith arís ansan acu. Trí chúilín ag Jane Casey. Fada le Gráinne McKenna. Sé dhá chúilín maith dóibh sa chéad leath. Ciceanna saora. Fós againn anseo i bPáirc Parnell. Trasna arís go dtí Claire O'Mara, cruthaigh an scór deireanach. Tá sí fós ag dul, tá triúr in aice léi ach ní éiríonn léi teagmháil ceart a dhéanamh ansan agus sin an ceathrú ceann atá imithe ar strae ag Mungairt Naomh Pól. Cic amach arís ag Charlie Ní Hibhleáin. Iarracht ard aici siúd. Preabann an liathróid arís i bhfabhar Mungairt Naomh Pól agus seo chugainn Áine Ryan, an captaen. Sleamhnaithe tríd, tá sí tosnaithe níos fearr ag tús an dara leatha. Ceann san ag Gráinne McKenna, iarracht ard ach ag an deireadh ar fóraoil. Cúigiú ceann ar strae. Athrú déanta ansan ag na Dúnaibh, uimhir 5, Nadine Gallagher, tá sí tagtha isteach ar an bpáirc in ionad Maggie Doherty. Anois na Dúnaibh ag dul sa tóir ar a gcéad scór sa tarna leath. Teacht isteach ansan ó Amy McLaughlin. Sé thar n-ais chuici. Rith maith anois á dhéanamh ag na Dúnaibh agus tá Naomh Pól fé bhrú. Caithfidh siad titim siar ansan. Uimhreacha sa bhreis ag na Dúnaibh agus oscailtí ansan an ceann seo ag sleamhnú ach ag an deireadh tar éis fad na páirce a thaisteal. Níl aon toradh as an gceann san agus cic saor amach go deimhin ag Mungairt Naomh Pól. Beidh siad breá sásta leis sin. Cúl báire chun é a thógaint, dul thar n-ais ansan tá Carol Bateman. Fad go leor leis an gceann san ach ag an deireadh, chun tosaigh arís tá Claire O'Mara, cluiche maith imeartha siúd. Pas gan a bheith iontach léite go maith thall ansan ag Nadine Gallagher, níl sí i bhfad istigh ar an bpáirc, thar n-ais chomh fada le Amy McLaughlin, seo chugainn na Dúnaibh. Scór ag teastáil, díreach chun iad a shocrú ag tús an dara leath anseo i bPáirc Parnell. Michelle Wilkin. McLaughlin arís. Cabhair ag teastáil, calaois gan cheist ansan géillte ag Áine Ryan. Agus nóta tógtha den eachtra ag an réiteoir, sin í dar ndóigh Angela Gallagher, iar-imreoir idirchontae le Sligeach ach ag cur fúithi anois i nDomhnach Mór i gContae na Mí. Fé bhrú ansan ach ag an deireadh éiríonn leis na Dúnaibh seilbh a choimeád. Emer Trearty anois. Caoimhe McLaughlin, fuair sí cúilín maith dóibh sa chéad leath. Trí chúilín eatarthu i gcónaí anseo i bPáirc Parnell. Wilkin. Jessica Roberts. Ar ais dtí Roberts. Lasmuigh anseo tá Michelle Wilkin arís. Diaidh ar ndiaidh ach féach chomh deacair is atá sé orthu dul chun cinn a dhéanamh. Na geansaithe dearga ag cosaint go tréan do Mhungairt Naomh Pól anseo. D'éirigh leo seilbh a choimeád ansan agus Lauren McBride, 3 chúilín ó chiceanna saora sa chéad leath aici. Isteach anois chuig Caoimhe McLaughlin. Ag iarraidh ciorcalú isteach, athchúrsáil, sall is anall, bearna éigin ag oscailt ansan ag na Dúnaibh agus seans b'fhéidir ar scór an ceann san imithe isteach. Bhfuil sé rófhada? Níl. Michelle Wilkin anois le seilbh, chaith sí an pas a thabhairt uaithi. Ní pas iontach ach b'fhéidir go mbeidh an tarna seans acu seilbh a dh'fháilt ansan. Ach arís, ard cosaint á dhéanamh ag Mungairt Naomh Pól. Níl siad ag géilleadh oiread agus orlach ansan amuigh. Arís, deis ag Amy McLaughlin. Mar chomhluadar ansan McGrady. McLaughlin arís. Féach an cosaint ansan ag Mungairt Naomh Pól ach céimeanna sa mbreis ansan tógtha ag na Dúnaibh agus an cic saor sin. Sin taispeántas maith ar conas cosaint a dhéanamh ag Mungairt Naomh Pól agus ag an deireadh cic saor amach buaite ansan acu. Farasbarr de 3 chúilín eatarthu i gcónaí. Anois Áine Ryan. Cliste ar aghaidh ansan dtí Cameron Maloney. Deacair di seilbh a choimeád áfach. Idir eatarthu atá sé ansan ach ag an deireadh tá sé ar ais ag Naomh Pól. Scór amháin sa tarna leath go dtí seo, sin ag teacht ó Jane Casey. Fuair sí cúilín maith ón gcic, an gcéad cic geall leis ins an tarna leath, ón gcaitheamh isteach. An dá thaobh arís ag fáil comharthaí sóirt a chéile ag tús an dara leath anseo. Seo chugainn anois an lánchúlaí Laura Dunne, bogtha chun tosaigh. Gráinne McKenna anois. Oscailtí istigh ansan ag Jane Casey, b'fhéidir go bhfuil seans anseo ag Mungairt Naomh Pól ar chúl Jane Casey! Á! Déanta go hiontach ag Charlie Ní Heimhleáin. Cúl báire iontach is ea í. Sheas sí an fód ansan. Bhí seans ar chúl ag Jane Casey ach b'fhéidir an t-aon locht a bheadh air sin ná gur thug sí fén chúl díreach isteach dtí'n cúl báire. B'fhéidir dá mbeadh sí tar éis triail a bhaint as an ceann de na coirnéil a bhaint amach san eangach go mbeadh sé sin níos fearr di. Ach anois, misneach ag na Dúnaibh, iad ar an bhfrithionsaí ar an dtaobh eile agus uimhreacha acu siúd anois. 3 chúilín eatarthu. Dá mbeadh an cúl sin imithe isteach, bhuel, b'fhéidir go mbeadh sé an-dheacair orthu teacht thar n-ais ach tá deis ansan, cic saor, a deir an réiteoir, ag na Dúnaibh. Nó ag dul ina coinne. Deacair a dh'fheiscint ansan ó lámha an réiteora. Is dóigh liom ina coinne. Sea, ag Naomh Pól. Agus níl Aaron McBride róshásta leis an gcinneadh san. Tá dhá athrú déanta ansan, tá Emma O'Rourke ag fágáil na páirce agus tá uimhir 11 Fiona Morrissey ag teacht isteach in ionad Niamh Crowley ar fhoireann Mhungairt Naomh Pól ansan más ea na hathruithe á dhéanamh ag an mbainisteoir sin é John Horgan. Arís, mar a bhí sa chéad leath, go leor leor seilbh acu ach níl a rian san le feiscint ar chlár na scór agus beidh díomá orthu nár aimsíodar an cúl sin leis an seans a bhí ag Jane Casey nóiméad ó shoin. Seo chugainn arís iad. Dar ndóigh, má tháimid cothrom ag deireadh na himeartha, beidh athimirt ag teastáil an t-aonú lá déag de mhí Eanáir. Ní bheidh aon am breise nó ciceanna nó aon rud mar sin anseo i bPáirc Parnell tráthnóna. Anois Gráinne McKenna. Oscailtí arís ansan agus Naomh Pól Mungairt ag iarraidh slí éigin tríd a dh'aimsiú. O'Mara leis an captaen Áine Ryan. Pas sin gan a bheith iontach, ach b'fhéidir go n-oibreodh ar an tarna iarracht ansan dóibh. Tá sé ansan ag Fiona Morrissey díreach istigh ar an bpáirc. An pas tugtha lasmuigh, tá seans ar chúilín agus b'fhéidir scór an chluiche go dtí seo ag Mungairt Naomh Pól. Bhíodar tomhaiste, bhíodar foighneach agus ag an deireadh críoch iontach ansan ag an lántosaí Gráinne McKenna. Tríú cúilín aici siúd agus an bhearna anois ag ceithre chúilín, dúbailt scóranna, 8 in aghaidh 4. chéad 10 nóiméad sa tarna leath tar éis bogadh ar aghaidh go mear agus beidh díomá ar na Dúnaibh gan aon scór aimsithe go dtí seo. B'fhéidir go n-athródh Lauren McBride é sin. Ruc maith á dhéanamh ansan aici. Tá geansaithe dearg os a comhair anois. Sleamhnaigh isteach dtí Shannon McGroddy. Tuigeann sí siúd conas Craobh Uile-Éireann a bhuachan déanta leis an Tearmann 10 mbliana ó shin lena club dúchasach féin anois. Seo chugainn arís na Dúnaibh. Isteach dtí Amy McLaughlin. Lucht leanta mór ó Mhungairt Naomh Pól taobh thiar den chúl ag tacú leo ansan. Seo chugainn arís Caoimhe McLaughlin an babhta seo. Amy McLaughlin ach tá sé deacair briseadh tríd. Tá cosaint an-mhaith ag Mungairt Naomh Pól ó thús anseo tráthnóna. Fiona Morrissey ag iarraidh é a fháil thar n-ais. Pas sin ag oibriú. Dos na Dúnaibh, seans ansan ag Lauren McBride, an ceann san ag tuirlingt agus déanta go maith ag Carol Bateman istigh sa chúl. Tá an cic saor gnóthaithe ansan aici chomh maith. Í breá sásta agus faoiseamh é sin arís do Mhungairt Naomh Pól. Braithim ag an staid seo an ghaoth sna seolta ag muintir Luimnigh, iad 4 chúilín chun na maitheasa anso, dúbailt scóranna, 8 in aghaidh 4. Seo chugainn arís Mungairt Naomh Pól. Tá an-aclaíocht iontu, níl aon cheist. Leis an t-ionadaí Niamh O'Keeffe. Tarraingt ar gheansaí Fiona Morrissey ansan. Ag an deireadh trasna tá fear nó mná sa bhreis anseo ag Mungairt agus oscailtí ansan. Tá na Dúnaibh fé bhrú agus ar fud na háite ach faoiseamh éigint ansan dóibh go bhfuil cic saor séidthe ag Angela Gallagher. Agus deis arís, tá os cionn 10 nóiméad caite insan tarna leath ach níl aon scór fós ag na Dúnaibh. Jane Casey agus Gráinne McKenna ar chlár na scór agus airíonn sibh ansan gaoth láidir ag séideadh i bhfabhar muintir Luimnigh insan tarna leath. Ceann san arís séidte ag an réiteoir ach moill bheag arís ar chúrsaí. Agus cóir leighis ag teastáil babhta amháin eile anseo. Dar ndóigh na Dúnaibh an chéad chlub ariamh ó Dhún na nGall a bheith ag imirt i gcluiche ceannais na sóisear. Agus aistear an-fhada chun teacht anseo ón gcluiche ceannais agus an lámh in uachtar ar Naomh Pádraig Uisce Caoin. Bua ar an bPointe ó Chontae an Dúin i gcluiche ceannais Uladh. Buntáiste baile sa chluiche leathcheannais i gcoinne Chill Choca ó Chill Dara agus Sinéad McBride leis an cúl luachmhar san. Lauren McBride ag cabhrú chomh maith le 4 chúilín agus 3 chúilín eatarthu ag an deireadh. Réiteoir ansan ag labhairt le duine d'imreoirí Mungairt Naomh Pól ach ag an deireadh tá sí sásta ligint don chluiche leanúint ar aghaidh. Cic saor amach ag na Dúnaibh. Tá scór ag teastáil uathu go dóite. Seo chugainn amach Michelle Wilkin. Brú ar na Dúnaibh ansan agus tá cabhair ag teastáil. Tá siad fé bhrú. Ach ag an deireadh éiríonn le Nadine Gallagher feall a dh'fháilt anois. Emer Trearty. Lámh in airde ag an réiteoir buntáiste á tabhairt ansan agus Ag deireadh, beidh cic saor ag na Dúnaibh ach tá sé deacair orthu dul chun cinn a dhéanamh, cé go bhfuil seilbh acu, tá sé deacair briseadh thar an líne 45 méadar. Déanfaidh siad iarracht babhta amháin eile anois é sin a dhéanamh agus an ceann curtha síos ansan ag Julie Trearty. Ruc maith á dhéanamh, an pas amach anseo dtí'n cliathán, Michelle Wilkin chun é a bhailiú ach arís ag brú chun tosaigh ina n-aghaidh i gcónaí tá Mungairt Naomh Pól. Beidh siad sásta a bheith 4 chúilín chun na maitheasa. Cúl a dhéanfadh difríocht an-mhór ins an tarna leath sin go cinnte. Mungairt Naomh Pól ag troid ag iarraidh é a fháil thar n-ais O'Mara agus tá cic saor ansan d'imreoir eile sínte ansan, ní thaitníonn sé sin leis na Dúnaibh. An réiteoir chun dul i mbun cainte leis an maor atá thíos ansan aici. Dar ndóigh na craobhacha sinsir agus idirmheánach ar siúl inné agus craobh na sinsear don gceathrú bliain as a chéile ag mná na Gaillimhe, Cill Choirín Cluain Bheirn. Don gcéad uair riamh an chraobh idirmheánach tugtha leo ag Baile na Coire Tigh Fhaoláin ó Cheatharlach. Agus beidh. Club nua chomh maith le greanadh ar an gCorn Sóisir anseo tráthnóna, má tá buaiteoir againn, sé sin, Mungairt Naomh Pól nó na Dúnaibh. Cic saor arís ag Mungairt. Gan a bheith iontach ansan ach ar aon nós seilbh caillte thar n-ais ansan ag Mairéad Clancy. Cliste go dtí Gráinne McKenna, 3 cúilín ag McKenna go dtí seo. Luas iontach aici, an cosantóir fágtha ina diaidh anso, oscailte arís agus Mungairt Naomh Pól ag teacht. McKenna i gcónaí leis an deasóg, an ceann seo oibrithe isteach agus an maor, bhuel, idir dhá chomhairle atá siad. Bhuel, ag an deireadh níl aon cheist fé. Thar an trasnán, Gráinne McKenna agus liúraigh ó lucht leanta Mhungairt Naomh Pól an ceathrú cúilín ansan ag Gráinne McKenna agus iad ag tarraingt leo anois, 5 chúilín eatarthu. Dá scór deireanach ag Mungairt Naomh Pól agus ag McKenna go deimhin. Tá sí ar fheabhas dóibh anseo tráthnóna. Muna bhfaigheann na Dúnaibh scór go hana-luath beidh siad i dtrioblóid ceart agus an t-am ag imeacht. Beagnach ceathrú uair a chloig caite ins an tarna leath. Níl aon scór fós aimsithe ón mbriseadh. Fuaireadar an dá chúilín deireanach sa chéad leath ó Lauren McBride ach ó shoin i leith ónar thosnaíomar ins an tarna leath, Jane Casey agus Gráinne McKenna le dhá chúilín, a chiallaíonn go bhfuil farasbarr de chúig chúilín eatarthu anseo i bPáirc Parnell. Na Dúnaibh ag teacht anois. Tá slua mór tagtha ón Ghaeltacht ag tacú leo. An pas sin ach ag an deireadh glaoitear thar n-ais ag an réiteoir. Rud éigin feicthe ansan aici, athrú eile le bheith déanta gan mhoill ag Mungairt Naomh Pól. T-am ag imeacht i gcónaí, athrú eile le bheith déanta. Uimhir 22, sin í Claire Coughlan. Teacht isteach do Mhungairt Naomh Pól. Agus fágann na páirc ansan Niamh O'Keeffe dar ndóigh thosnaigh ón tús. A cuid déanta anso tráthnóna. Fuair sí cúilín maith sa chéad leath. Cosa úra a theastaíonn ag an staid seo. Anois ag teacht arís tá Mungairt Naomh Pól. Tá siad i gceannas, níl aon cheist fé. Tá aclaíocht ón díol acu ón tús. Morrissey arís. Difríocht déanta ónar tháinig sí isteach chun iad a spreagadh ins an tarna leath. Imreoirí gléic ag lorg na peile. Tagann sé isteach anso dtí'n ionadaí Yvette Culhane. Trasna anso, b'fhéidir go bhfuil deis ansan ar cúl ag an deireadh thar an trasnán. Aoife Morrissey le scór maith eile ansan ag Mungairt Naomh Pól agus níl aon cheist ag an staid seo, sé chúilín eatarthu, cuma na maitheasa orthu. Muna dtarlaíonn míorúilt de shaghas éigin dos na Dúnaibh go mear. An scóráil ar fad á dhéanamh ag Mungairt Naomh Pól ins an tarna leath. Seo chugainn arís iad. Deis ansan ag an ionadaí, Claire Coughlan. Fé bhrú, tá sí plúchta thar n-ais dtí Fiona Morrissey. Ag an deireadh an captaen Áine Ryan ag cur a lámh amach ag rá tabhair domsa an pheil. Dul thar n-ais ansan arís do Fiona Morrissey. Ba dhóigh leat go raibh beirt nó triúr sa mbreis ag Mungairt Naomh Pól. Leis na geansaithe dearga sin ar fad atá ansan amuigh acu, Mairéad Clancy. Teacht isteach ansan arís tá Claire Coughlan. Níl sí ag dul aon áit ansan ach thar an líne deiridh. An séú ceann ar fóraoil ansan ag Mungairt Naomh Pól. Substitution on the Lisdoonagh team, number 4, Maggie Doherty, replaces number 7, Michelle Wilson. Tá sé athrú eile déanta ansan Maggie Doherty ag teacht isteach ar fhoireann na Dúnaibh in ionad Michelle Wilkin. Na Dúnaibh ag iarraidh a gcuid imreoirí a spreagadh agus a ghríosadh ins an tarna leath. Níl aon scór aimsithe ón mbriseadh acu agus ansan ar an dtaobh eile Mungairt Naomh Pól 4 chúilín aimsithe acu siúd agus cic saor isteach ansan. An rud deireanach a theastaigh ó na Dúnaibh a ghéilleadh ag an staid seo. Deis éasca ansan ag Mungairt Naomh Pól. Seans anois ag Gráinne McKenna. Tá 4 chúilín aimsithe aici siúd anso tráthnóna ag imirt ar fheabhas dóibh. Dhá cheann ón imirt, dhá cheann ó chiceanna saora. Agus deis ar cheann eile arís ansan. Díreach thar an spota dubh, tá sí ar fheabhas ó thús tráthnóna. Cúigiú cúilín ansan ag Gráinne McKenna. Agus gan cheist anois, cuma na maitheasa ar Mhungairt Naomh Pól. 7 gcúilín eatarthu. Coinnigh cóir láidir gaoithe ag Mungairt Naomh Pól ins an tarna leath seo agus tá siad ag baint barraíocht astu. Seo chugainn anois Jane Casey, bhí seans ar chúl níos túisce. Tá sí sásta an cúilín a thógaint. An ceathrú cúilín ag Jane Casey. Ardchluiche imeartha ansan aici agus scrios á dhéanamh anois ag na tosaithe ó Mhungairt Naomh Pól. 8 gcúilín eatarthu. Cúl, nó b'fhéidir 2 ceann go deimhin, ag teastáil go dóite ag an staid seo ag na Dúnaibh ach ní féidir lámh a leagaint ar an bpeil ag an staid seo. Anois tá seilbh arís ag an deireadh acu ach cóir leighis a bheidh ag teastáil ó Emer Treacy ag an staid seo. Is an physio glaoite isteach arís. Níl aon fhreagra acu ar na tonnta dearga atá ag teacht anso ó mhuintir Luimnigh. 12 in aghaidh 4. Sár tarna leath curtha isteach anso ag mná Mhungairt Naomh Pól. Slua mór bailithe isteach anso dtí Páirc Parnell ón dá thaobh tráthnóna tirim ach fuar i nDomhnach Cearna 10 lá roimh na Nollag. Leis na Dúnaibh ag teacht, troidfidh siad go deireadh. Maggie Doherty arís, díreach tagtha isteach babhta amháin eile go dtí Julie Treacy. Mar chomhluadar ansan. Gráinne McKenna. Ach arís, féach an cur chuige atá ag Mungairt Naomh Pól, gach duine ag titim siar ansan, ag cosaint agus ag dianchosaint i ndáiríre. An lámh in airde ag an réiteoir, Angela Gallagher. Agus seans ansan ag Treacy socrú babhta amháin eile. Caithfidh siad brú chun tosaigh, caithfidh siad b'fhéidir peil ard a chur isteach d'imeall na cearnóige, féach an féidir le duine éigin teagmháil éigin a dhéanamh laistigh agus brat glas á ardú mar ní dóigh liom go bhfuil slí thar n-ais leis na cúilíní a aimsiú. Seo chugainn arís Amy McLaughlin. Deacrachtaí ansan aici. Seo leis ar an tarna iarracht ag na Dúnaibh, an club Gaeltachta anseo. Gan aon scór sa tarna leath, beidh díomá an domhain orthu leis sin. Isteach anois do Emer Treacy. Caoimhe McLaughlin. Teacht beagáinín dorcha anseo anois i bPáirc Parnell. Ní dóigh liom go lasfaí na soilse, áfach. Trasna anois arís do Emer Treacy. Féach an méid pasanna atá ag teastáil chun dul chun cinn a dhéanamh agus ag an deireadh, iarracht bocht ansan agus seilbh thar n-ais ag Mungairt Naomh Pól. Tá siad ag féachaint go maith. Fiona Morrissey arís. Beagán os cionn 10 nóiméad le dul san cluiche ceannais anseo. Seilbh thar n-ais ag Amy McLaughlin. Tá siad ag triail na scóranna a aimsiú ach tá siad ag troid chun aon dul chun cinn a dhéanamh i ndáiríre. Faoiseamh éigin leis an gcic saor seo. Shannon McGroddy. Nach maith a dhéanamh aici siúd. Pas arís deacrachtaí ansan tá an calaois géillte ag Mungairt Naomh Pól. Agus beidh cic saor ag na Dúnaibh. Cóir leighis ag teastáil babhta amháin eile. Tá an t-am go maith, tá siad i dtrioblóid, níl aon scór aimsithe. In 20 nóiméad peile sa tarna leath, dosaen cúilín i gcoinnibh 4. Réiteoir díreach ag cinntiú go bhfuil gach duine go breá sula dtógfaidh Lauren McBride an cic saor seo dos na Dúnaibh agus scór ag teastáil go dóite. Caithfidh go bhfuil sé ag cuimhneamh tabhairt fé scór agus cúilín nó é cur isteach d'imeall na cearnóga mar go bhfuil an clog ag rá go bhfuil díreach fé bhun 10 nóiméad fágtha. Tá siad 8 gcúilín chun deiridh agus scóranna ag teastáil go dóite. go bhfuil sí chun an cúilín a thriail. Mar Mhungairt Naomh Pól thar n-ais ar a cosa istigh. McBride anois, 3 chúilín sa chéad leath ó chiceanna saora. Gan aon deis fiú sa tarna leath go dtí seo. Ceann san ó ag an deireadh go bocht aici ar thaobh na láimhe deise agus ar fóraoil an rud deireanach i ndáiríre a theastaigh uaithi ag an staid seo. Agus na cinn ag titim beagáinín anois ag na Dúnaibh. Anois níl deitheanas ná ar Carol Bateman ag teacht amach leis an gcic amach seo a thógaint. 9 nóiméad glan fágtha anseo i bPáirc Parnell. Mungairt Naomh Pól ag teacht babhta amháin eile. An-aclaíocht iontu, níl aon cheist. Cluiche maith imeartha ag Aoife Morrissey. Fé bhrú ansan ach tiocfaidh sí dtí'n cliathán thíos fúinne, Mairéad Clancy. Í siúd go maith dóibh freisin tráthnóna. Is breá léi bogadh chun tosaigh. Seo chugainn arís Claire O'Mara. Tá mé tógtha lena cuid iarrachtaí freisin tráthnóna ach tá cur isteach uirthi ansan díreach os comhair Angela Gallagher, an réiteoir. Is cic saor eile le bheith ag Mungairt Naomh Pól. Anois uimhir 23, Jenny O'Malley ag teacht isteach ansan do Mhungairt Naomh Pól agus Gillian Buckley ag fágáil na páirce. Díreach seans a thabhairt don phainéal ar fad ag an staid seo. Cím an bainisteoir John Hourigan breá sásta thall ansan. Dé chúis ná beadh ag an staid seo agus deis eile an farasbarr sin a mhéadú, 8 gcúilín eatarthu. Iarracht ansan arís ag Gráinne McKenna. Ceann san sábháilte ag na Dúnaibh. Agus cic saor eile amach ansan. Gan aon scór sa tarna leath, beidh díomá an domhain orthu leis an taispeántas sin. B'fhéidir nár thuigeadar chomh tábhachtach is a bhí cóir na gaoithe sa chéad leath agus an buntáiste a bhaint aisti. Tá sí láidir, níl aon cheist fé, agus ag cabhrú go cinnte le Naomh Pól sa tarna leath. Dul trasna ansan an t-ionadaí díreach istigh ar an bpáirc, sin í Jenny O'Malley. Léite go maith aici siúd agus deis teacht amach do Mhungairt Naomh Pól. Cic saor meallta ansan aici. Slua mór tar éis teacht ó chathair Luimnigh. Ag tacú leis an bhfoireann sa dearg agus bán anseo tráthnóna. Caoimhe McLaughlin ag fágáil na páirce dos na Dúnaibh agus uimhir 19 Eva Pasoma ag teacht isteach. Agus Danielle Ní Hibhleáin ag teacht isteach in ionad Amy McLaughlin chomh maith más ea na hathruithe á dhéanamh ag deireadh na himeartha. Ach ag féachaint ar an gclog, 7 nóiméad agus 45 soicind fágtha. Deacair a fheiscint slí thar n-ais dos na Dúnaibh. Cuma na maitheasa ag an staid seo mar a bhí i ndáiríre le tamall ar Mhungairt Naomh Pól. Agus iad sa tairseach stair a bhaint amach don chlub anseo tráthnóna. Seilbh arís ag Gráinne McKenna. 5 cúilín ag an lántosaí le sárthaispeántas i gcluiche ceannais na hÉireann tráthnóna. Buntáiste á tabhairt ag an réiteoir. Ag an deireadh, déanfaidh sé thar n-ais an cic saor. McKenna féin a thógfaidh. Bhíodar an-mhuiníneach ón tús, seilbh go leor fiú sa chéad leath. Cé nach raibh sé le feiscint ar chlár na scór, tháinig na Dúnaibh thar n-ais roimh an briseadh agus Lauren McBride le 2 chúilín. Ach na scóranna ar fad go dtí seo ins an tarna leath ag Mungairt Naomh Pól, 6 chúilín acu agus difríocht de 8 gcúilín eatarthu. McKenna arís, ceann contúirteach ag tuirlingt istigh ansan. Scór nó dhó déanach ag na Dúnaibh, sin í an cheist. Ba bhreá leo críochnú le crot níos fearr a chur ar chlár na scór. Bhí aistear iontach acu teacht ón staid seo. Níl ag imirt chomh maith sa tarna leath seo is gur theastaigh uathu. B'fhéidir gur féidir críochnú le scór nó dhó déanach an ceann san ag teacht isteach ó uillinn ghéarach arís trasna an chúil an cúigiú ceann atá imithe ar strae ansan acu agus mí-ádh arís ansan acu. Teacht fuar anso anois i nDomhnach Cearna. Anois moill bheag ansan agus imreoirí ag réiteach iad féin arís. Cic amach áfach le teacht. Carol Bateman ach tá an réiteoir anois ag dul trasna chun labhairt le lucht bainistíochta na nDúnaibh agus níl sí sásta. Is dóigh liom go bhfuil sí ag cur duine éicint isteach sa seastán. Angela Gallagher, labhair sí go deimhin fiú le duine acu ag an mbriseadh. Bhí mé ag ceapadh go raibh sí chun cárta a thaispeáint ach ag an deireadh Níor dhein, ach tá sé tar éis duine éicint a dhíbirt isteach ins an seastán anois. Agus, bhuel, ní raibh rudaí go maith dos na Dúnaibh, tá rudaí ag teacht níos measa, ní bheidh siad sásta leis sin. Mungairt Naomh Pól ar fheabhas. Substitution Mungairt St Paul's team number 21 Megan O'Malley replacing number 13 Jane Casey. Athrú eile déanta ansan, Megan O'Malley ag teacht isteach ar fhoireann Mhungairt Naomh Pól. Tá sí ag teacht isteach in ionad Jane Casey. Cad é mar cluiche a bhí ag Jane Casey. 4 chúilín iontach ar fad aici agus cuimhneoidh sí go ceann i bhfad ar an lá mór seo, cluiche ceannais na sóisear i bPáirc Parnell. Anois na Dúnaibh le seilbh thar n-ais. Gearradh chun tosaigh arís. An féidir leo scór a dh'fháilt? An pas gan a bheith iontach léite go snasta istigh ansan ag Jenny O'Malley. Agus Mungairt Naomh Pól tar éis sárthaispeántas scórála a thabhairt ach díreach chomh tógtha atá mé leis an gcosaint. Seo chugainn na Dúnaibh arís. Emer Trearty. 5 nóiméad go leith fágtha. Ba bhreá leo scór éigin a fháil. Crot níos fearr a chur ar chlár na scór. Trearty arís. Cic saor meallta go deireadh acu. An t-am ag imeacht i gcónaí. Cad é mar thaispeántas sa tarna leath ag Mungairt Naomh Pól le cóir na gaoithe an ceann san imithe isteach imeall na cearnóige cúl a theastaíonn agus tá sé ag tarraingt ar Shannon McGroddy ach ag an deireadh bhí geansaithe go leor ach bhfuil calaois feicthe ag an réiteoir? Tá go deimhin agus tá cic éirice deireanach bronnta ansan. Bhí deis ag McGroddy, bhí cur isteach ag an deireadh feicthe ag an réiteoir, calaois istigh sa chearnóg. Agus, bhuel, tá seans anois ag na Dúnaibh. Cad deir an clog linn? 4 nóiméad agus 55 soicind fágtha. Tá cic éirice anois ag na Dúnaibh. Níl aon scór sa tarna leath, ach seans iontach anois ar chúl. Agus an réiteoir ag dul amach chun labhairt le imreoir ó Mhungairt Naomh Pól chomh maith. Níl sí mórán sásta. Cárta buí chomh maith. Agus is dóigh liom gurb í Shannon Burke. Fuair an cárta buí agus ba cheart go mbeadh sé díbeartha den pháirc má sea. Sea, tá ráite léi ansan an pháirc a dh'fhágaint. Ní dóigh liom go bhfeiceoidh sí aon aicsean eile. Anois tá cic éirice ag na Dúnaibh. Agus seans anois Denise Doherty cúl a dh'aimsiú. Tá sé ag teastáil go dóite. Tá 8 gcúilín idir na foirne. An cic éirice le teacht ó Doherty. Ó, bhuel, sin is dócha mar atá an tarna leath agus an lá tar éis dul dos na Dúnaibh. An cic sin cam amach is amach. Agus, bhuel, ní hé lá na nDúnaibh anseo é. An seisiú ceann ar fóraoil. Briseadh croí dóibh ansan. Bhí seans b'fhéidir crot níos fearr a chur ar chlár na scór. Mungairt Naomh Pól anois ar tí stair a dhéanamh dó fhéinig anseo. 4 nóiméad fágtha, an iomarca tógtha as sin. Agus seo chugainn arís Julie Trearty. Arís léite go snasta Jenny O'Malley tar éis difríocht a dhéanamh istigh ansan nuair a tháinig sí isteach. Cameron Maloney anois agus cic saor eile glaoite ag an réiteoir. Ach beidh Mungairt Naomh Pól breá sásta an t-am a mheilt anseo i bPáirc Parnell mar tuigfidh siad tá farasbarr d'ocht gcúilín acu. Idir dhá chúilín chun tosaigh ag an mbriseadh, tá sé chúilín aimsithe ó shin gan aon scór géillte ins an tarna leath. Agus muna dtarlaíonn míorúilt anseo, is iad a bheidh mar churaithe na sóisear in 2024. Na Dúnaibh ag troid go deireadh. Club bródúil agus calaois eile ansan feicthe ag an réiteoir. Ansan ag dul isteach arís tá cosantóirí Mhungairt Naomh Pól ag déanamh dóthain. Tá an cic saor ag dul ina bhfabhar agus más rud é gur dhein na tosaithe an gnó ar thaobh amháin, tá sé déanta go snasta ó thaobh cosanta ar an dtaobh seo ag na cosantóirí. Slua mór tar éis teacht ó Luimneach ag tacú leo anso tráthnóna. Déanfaidh siad ceiliúradh go maidin, níl aon cheist fé. Moloney arís. Gráinne McKenna. Foireann an-chothrom beidh siad dar ndóigh b'fhéidir i gceann tamaillín ag smaoineamh ar bhuaiteoirí na bliana seo caite, Cumann Uí Dhonnabháin Rosa ó Chorcaigh, a chuaigh chomh fada le leathchraobh na hÉireann uile sa ghrád idirmheánach i mbliana, mar tá an fhoireann seo ó Mhungairt Naomh Pól go maith. Fiona Morrissey, Ní hamháin go bhfuil cúigear díobh tosaigh go maith ach painéal láidir McKenna. Seo chomh fada le Aoife Morrissey. Úinéireacht formhór na seilbhe acu gan aon cheist sa tarna leath. Seo chugainn arís Claire O'Mara. Seilbh na tríochaidí Fiona Morrissey. Triailfidh sí cúilín an ceann san. Ar thaobh na láimhe clé gan ach an seachtú ceann ar fóraoil. Agus fé bhun 2 nóiméad fágtha ag an staid seo. Droch tarna leath ag na Dúnaibh. Ní chuaigh rud ar bith ina bhfabhar agus níl an cic amach sin tar éis dul leo ach oiread. Seo chugainn isteach Coughlan deis ansan ach moill bheag. Tá an pas imithe tríd ag an deireadh. B'fhéidir go bhfuil deis déanach ansan ag Gráinne McKenna ach ar fóraoil is cuma ní dhéanann sé difríocht na ngrást ag an staid seo. Nóiméad agus 10 soicind fágtha. Cic amach arís ag Charlie Ní Hibhleáin. Gan aon cúl feicthe anso tráthnóna. Bhí roinnt seansanna sa chéad leath. Ach na cúilíní go háirithe sa tarna leath ag Mungairt Naomh Pól déanamh na díobhála. Moloney arís le pas cliste trasna ansan. Aclaíocht iontach ón tús. Seo chugainn Fiona Morrissey. Ag deireadh, goidte thar n-ais ag na Dúnaibh. Isteach sa nóiméad deireanach anseo. Ní fada uainn anois an bonnán a shéideadh agus stair le bheith déanta ag Mungairt Naomh Pól ó Chathair Luimnigh, an tríú club ó Luimneach chun Craobh na Sóisear a thabhairt leo. Na Dúnaibh ag troid go deireadh an ceann san dul isteach sa chúinne díreach coimeádtha laistigh. Ag deireadh agus cic saor eile ag na Dúnaibh istigh. Ach an t-am geall le bheith caite. 15 soicind fágtha ansan. Cluiche spórtúil go dtí seo agus, bhuel, caithfidh siad an ceann san a chur isteach d'imeall na cearnóige. Tá siad ag comhaireamh síos anseo. 5 soicind fágtha anseo agus Mungairt Naomh Pól, beidh siad breá sásta an ceiliúradh a dhéanamh agus an bonnán ar tí a bheith séidte ansan. Ní dóigh liom go bhfuil sé séidte, tá an clog Comhairthe síos ach tabharfaidh siad deis amháin déanach dos na Dúnaibh. Sin é é! Tá an bonnán séidthe agus siad Mungairt Naomh Pól ó Chathair Luimnigh atá buacach anso i bPáirc Ceannais na Sóisear 2024. Déanfaidh siad ceiliúradh go moch maidin. Ana-thaispeántas ar fad, go háirithe ins an tarna leath. 12 chúilín acu siúd, 4 chúilín ag na Dúnaibh ó Dhún na nGall agus tá na rudaí á lasadh amuigh arís ar an bpáirc, an dearg agus an bán a bheidh ag ceiliúradh anseo agus, bhuel, taispeántas iomlán, níl aon cheist, ón tús. Fuaireadar an chéad scór den chluiche ó Jane Casey agus é sin ag teacht tar éis nóiméad agus 30 soicind agus an gcreidfeá é, bhíodar chun tosaigh ón gcéad nóiméad go dtí an nóiméad deireanach. Ceannasaíocht ar fad ag muintir Luimnigh, ag Mungairt Naomh Pól agus is iad anois an tríú club ó Luimneach tar éis Craobh na Sóisear a thabhairt leo. Dhein Maigh Rua an bóthar é chéad uair in 2000 agus 14, nó ba cheart dom a rá Cumann an Ghearóid Uí Ghríofa chéad uair in 2000, an Maigh Rua bóthar in 2014 agus anso 10 mbliana níos déanaí, 2024, agus na flares dearga lasta anseo i bPáirc Parnell, tá sé déanta ag Mungairt Naomh Pól. Lucht leanta ag teacht isteach ar an bpáirc. Micheál Naughton, an tUachtarán, leis an mbronnadh a dhéanamh ar ball. Agus, bhuel, cad é mar aistear a bhí acu. Thosnaigh sé i gcoinne Cnoc Áine i gcluiche ceannais Luimnigh, ansan i gcoinne Mainistir Dtorna, cluiche leathcheannais na Mumhan, dhá chúilín idir iad agus Mainistir na Coirne ó Chorcaigh sa chluiche ceannais, agus ansan tar éis am breise agus ciceanna, 3-1, bhuadar ar Chúil Irra. Leathros ó Shligeach ins an gcluiche leathcheannais ach tá an taispeántas b'fhéidir is fearr fágtha i mbliana go dtí an lá mór, lá an chluiche ceannais agus bua iontach anseo i bPáirc Parnell, 12 chúilín i gcoinnibh 4. Lucht leanta imithe amach ar an bpáirc ansan. Déanfaidh siad ceiliúradh go ceann i bhfad, níl aon cheist fé. Slua mór ag tacú leis an dá chlub anseo tráthnóna. Briseadh croí dos na Dúnaibh. Níor rith rudaí leotha, go háirithe ins an tarna leath. Deirim go raibh misneach éigint acu dul isteach dtí na seomraí feistis agus an dá scór deireanach ins an chéad leath aimsithe. Ach ó shoin i leith, bhuel, An taispeántas iomlán tugtha ins an tarna leath ar fheabhas ar fad ag mná Mhungairt Naomh Pól. Tá mé cinnte go mbeidh Áine Ryan, an captaen, thar a bheith bródúil na céimeanna a dhreapadh thall anseo gan mhoill agus an corn a thabhairt léi anseo tráthnóna. Slua mór ag tacú leo. Seo lá stairiúil, lá cinniúnach d'aon chlub. Cumann Uí Ghríofa in 2000, An Mhaigh Rua an Bóthar in 2014 agus an tríú club anois ó Luimneach, Mungairt Naomh Pól ag ceiliúradh i mbliana. Caithfidh clubanna Dhún na nGall fanacht ar a laghad bliain eile agus flare eile dearg lasta thíos fúinn anseo. Iad ag canadh agus ag ceiliúradh agus dé chúis nach ndéanfá agus Craobh na hÉireann tugtha leo anseo i mBleá Cliath. Slua mór de lucht leanta Mungairt Naomh Pól ag teacht isteach ar an bpáirc. I bhfad uaidh anois an bronnadh ar an dtaobh thall. Agus pé áit ina raibh tú ag féachaint tráthnóna, tá súil agam gur bhain sibh taitneamh as an gcoimhlint. Ach muintir Luimnigh a bheidh sásta go cinnte a dul abhaile tráthnóna. Ag an mbriseadh dar ndóigh bhí 2 chúilín eatarthu. Lauren McBride ag aimsiú 2 chúilín maith chun an farasbarr sin a dhúnadh isteach. Ach na scóranna ar fad ins an tarna leath ag Mungairt Naomh Pól, 6 chúilín ar fad, Jane Casey, Gráinne McKenna le 2 cheann as a chéile, Aoife Morrissey, Gráinne McKenna arís a chríochnaigh le 5 chúilín agus Jane Casey leis an cúilín deireanach 10 nóiméad ó dheireadh na himeartha. Fuair sí siúd 4 chúilín ar thaispeántas iontach. a d'fhág 8 gcúilín eatarthu agus cé go raibh seansanna go deimhin ag na Dúnaibh, cic éirice a chuaigh ar fóraoil agus seansanna eile chomh maith a chuaigh ar strae orthu, tuigfidh siad nár imir siad go maith sa tarna leath ach go háirithe agus gur seo lá Naomh Pól Mungairit agus iad anois le dul sall dtí'n seastán gan mhoill chun an corn a ghlacadh. Dar ndóigh, buaiteoirí na bliana seo caite, Cumann Uí Dhonnabháin Rosa, Iarthar Chorcaí, Bóthar na Trá, Cnoc na Cathrach in 2022, Naomh Jude Átha Cliath roimhe sin agus clubanna móra peile ins na contaetha ar fad agus an liosta anois in 2024 ó chontae Luimnigh, Mungairt Naomh Pól le greamú isteach ar an gcorn. Anois tá an captaen glaoite ag lucht bainistíochta ansan, sin í Áine Ryan. Bhí sí ag déanamh a slí go dtí an seastán ach tá sí tar éis gaol eile a fheiscint agus barróg mór tugtha ansan agus dé chúis ná beadh. Seo lá stairiúil anso go cinnte agus beidh siad thar a bheith bródúil nuair a bhuann tú Craobh na hÉireann le do chlub. Tá sé ag bualadh le gach mac máthar agus iníon athar ansan agus í ag dul go dtí na céimeanna trasna chun an corn a ghlacadh. Níl duine ná deoraí ba dhóigh liom fágtha i Mungairit ar maidin agus tráthnóna agus iad chomh bródúil as an taispeántas atá tugtha uathu anseo tráthnóna. Anois tá an captaen í féin anois Áine Ryan ag glaoch go hInge trasna agus í ag iarraidh anois go dtiocfaidh siad suas léi chun an corn snasta galánta a bhailiú leo abhaile don gcéad uair riamh. Tá an tslí geall le bheith déanta aici go dtí na céimeanna deiridh ag bun an tseastáin agus í ag fanacht go hInge tá lucht. amhránaíochta fós ag ceiliúradh. Beidh turas níos giorra abhaile ag muintir Luimnigh go cinnte. Agus fáilte anois á cur ag an Uachtarán Micheál Naughton. Comhghairdeachas a dhéanamh le Mungairt Naomh Pól. Agus aitheantas dos na Dúnaibh chomh maith as a gcuid. Buíochas gafa leis an réiteoir agus a cuid oifigigh anseo. Lucht leanta ar fad ag dul trasna anois. Agus buíochas gafa le lucht na páirce anseo i bPáirc Parnell. Seo beidh laoch na himeartha ar dtús againn. Agus laoch na himeartha anseo tráthnóna Mairéad Clancy, sea bhí sí ar fheabhas ann i measc na gcosantóirí. Mairéad Clancy chun an duais sin a bhaint anseo tráthnóna agus tuillte go maith. Bhíomar ag trácht ar na tosaithe iontacha ach bhí sárthaispeántas cosanta ag Mungairt Naomh Pól anseo chomh maith i bPáirc Parnell agus an gradam sin tuillte gan cheist ag Mairéad Clancy. Agus anois an corn le bronnadh ar an gcaptaen Áine Ryan ó Mhungairt Naomh Pól i gcathair Luimnigh ar lá stairiúil don chlub. Tá ardáthas go deo nuair a bhíonn tú ann leis na cairde agus le do chlann agus áthas an domhain uirthi an corn a ghlacadh dé chúis ná beadh. Training is honestly like a match every day and we have to say that a big thank you to our management, our coaches, trainers, Buíochas gafa leis an lucht bainistíochta. starting from coach John Horgan to Dave Foley, Neil Callahan, Peter Donovan, Phil Jennings, An fhoireann ar fad a chabhraigh leo a bheith anseo. Morgan, Liz, Anne, Mary, the list goes on. Our physio Brian Moran, we just, we couldn't, if we asked anyone to be involved, they came on board. It's unbelievable to have years like this, and they don't come often. So thank you so much. Slua mór ag tacú leo go cinnte leis an gclub bródúil seo ó Luimneach. The Downing. Keep your heads high. You've had an unbelievable season. You have a county championship and an Ulster championship. So keep your heads high. I know it's a really tough day today, but you've had an incredible year and keep driving on. Sea, bliain an-dheacair ages na Dúnaibh anseo tráthnóna ag críochnú ach bhí bliain iontach roimhe sin. Craobh Uladh tugtha leo, Craobh Dhún na nGall, beidh siad thar n-ais. I want to say a special thank you to AIB the sponsors. I think that ladies football is getting stronger and stronger and it's as Buíochas well don lucht as urraíochta the AIB. sponsorship, the promotion. We've got Kobe behind us, we've got Horgan Lips, we've got loads. And you know, nationally I think the game is getting higher and higher and that's thanks as well our Peter Rose who keep pushing it every week. So Ty, Mary, Lisa, Nola, thank you. I want Buíochas dos na réiteoirí agus a gcuid oifigigh. Agus an lucht tacaíochta, thánadar anseo ina slaoda, dearg agus bán, cóngarach don Nollaig, bhuel tá an bronntanas Nollag is fearr anseo acu tráthnóna. Agus ag cuimhneamh ar iad siúd a cailleadh agus a thug a gcuid don chlub thar na blianta. Ó sea, beidh oíche go maidin. Mungairt Naomh Pól, buaiteoirí Craobh na Sóisear, an scór deiridh anseo i bPáirc Parnell, 12 cúilín ag Mungairt Naomh Pól, 4 chúilín ag na Dúnaibh. Comhghairdeas le Mungairt Naomh Pól. Seo chugainn arís na Dúnaibh. Sleamhnú tríd go dtí Caoimhe McLaughlin. Deis ar scór an ceann san oibrithe isteach agus ard-iarracht ansan ag an bhean lár páirce, McLaughlin. Duine. Deis anso ag Mungairt Naomh Pól. Blocáil maith déanta ansan. Bhí seans anso ag Niamh O'Keeffe. Tá sé imithe thar an trasnán ag an deireadh. Leathsheans ar chúl. Blocáil amháin eile. Ag Mungairt Naomh Pól isteach chomh fada le Claire O'Meara, deis ar scór an ceann san imithe isteach agus an liúraigh, is leor an nod é sin le rá go bhfuil sé thar seans ag Lauren McBride ag gearradh isteach seans anseo ar chúl! Ó, mí-ádh an domhain uirthi! Lauren McBride, ní raibh idir í fhéin agus an cúl. Imreoirí laistigh agus deis ansan ag Jane Casey, fuair sí an chéad cúilín sa chluiche, an tarna cúilín sa chluiche agus an chéad cúilín sa tarna leath anois aimsithe ag Jane. Iarracht ansan dóibh, tá sé ansan. Ag Fiona Morrissey díreach istigh ar an bpáirc, an pas tugtha lasmuigh, tá seans ar chúilín agus b'fhéidir scór an chluiche go dtí seo ag Mungairt Naomh Pól agus Mungairt Naomh Pól ag teacht McKenna i gcónaí leis an deasóg an ceann seo oibrithe isteach agus an maor, bhuel, idir dhá chomhairle atá siad. Bhuel, ag an deireadh níl aon cheist fé. Thar an trasnán, Gráinne McKenna agus liúraigh ó lucht leanta Mhungairt Naomh. Ag lorg na peile, tagann sé isteach anso dtí an ionadaí Yvette Culhane. Trasna anso, b'fhéidir go bhfuil deis ansan ar cúl ag an deireadh thar an trasnán. Aoife Morrissey le scór maith eile ansan. Buaite ag Mungairt Naomh Pól ins an tarna leath seo agus tá siad ag baint barraíocht astu. Seo chugainn anois Jane Casey, bhí seans ar cúl níos túisce. Tá sí sásta an cúilín a thógaint. An ceathrú cúilín ar an gcaptaen Áine Ryan ó Mhungairt Naomh Pól i gcathair Luimnigh ar lá stairiúil don chlub.